Iman ngasigi wahang asidi yamna maru oiba wahang oigadra haina khanjai aduga yengbiriba khudingmaktasu yamna kanaba oigani haina su thajaba lai miyeng tabiriba khudingmakna isa isa na comment pibirakpa matamda isa gi ming amadi laifam loinana chahi su takpiramnabagi damakta nolukchari amadi ikok nonduna promena khurumjari ngasigi wahang asidi Chandra oinamna hangbirakpa wahangni magi wahang asi anini amana khudop likta pakhang bagi tuthup saraga sibasigi matangda aikoi taibang mioi banina asoiba phattaba aranba thabak tawragadi asoiba kari leibage kari oigadage haibasini anisuba wahang asina aikoina siramdaida yumgi kari laibu khuramgani haibasini wa makokto maduna oiramnina domde haujarage sai sana latpiriba sana mahi lining thau imalay maren sidabi apokpa khubam ahum se mitai gi yumthong khudingmakta adumak lengdana leire haibasimadi mipum tingna khangnaraba yenaningai leitrabani kallingai matamdagi pokpadagi hauna khuram jarakpana kallingai gi matamdasu hariba lining thau leimaren palem panthau anida sangjaraga nijaraga mioibagi punshisi lelibani ana aye kala abasu palem panthau da sangjaraga tenkok laikok naribani pokpadagina phek loksing tarakpa chawba sarip pharakpadagina ahan matam oira phawbada khubam chetna ningduna phangkhong chetna paiduna ningjariba palem panthau gi khubam do aroiba matamda makhoida sangjau aran khubam phangani wafam ama ani subada laibasina khoigi pakhang bagi tuthup na chingba kaya yeaga likta khudopta hapchinba aikhoi hakchang da naptana khoina sijinaba masi yamna akaiba leite haina I thamjage kaigino haragadi aikhoina uku waku de iraga aruba laiwa lighting changdanaba lughra laiwa kaya iraga aikhoina hakchang da napshinnaba honai khoigi sanana korina lupana pithraina adugi khoigi kongon nama saraga mana palaga maduda hanjillaga machin mendana aikhoina sijinabagi hakchang da khwang da pambom da ngakta napshinbagi khoina kongon siba aidana ama sanarami aduna madugi chana kanglon dugi matungini yenguragadi madude iribdusu lugra laiwa tinwa aruba lai tinna sangmangamdaba pot kaya yauribani adugumba layek saktam gumba laige maron gumba laige mayek gumba iraga kongon da hapaga akhoina sijinabasi yabanina likta karida khudopta ka hapaga akhoina tuthup macha yeega akhoina hakchang da nappasisu adum kanaba khara leiramgadra na khali masi thoina phataba oiningai leite haina thamjage